Hey, yop les petits potes, c'est Yanis et j'espère que vous allez bien. Moi ça va nickel et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. J'ai vu des personnes dans la rue qui étaient abonnées à moi et qui m'ont dit Yanis, quand est-ce que tu sors ta vidéo? Quand est-ce que tu sors une nouvelle vidéo? Je leur ai dit ça va arriver parce que là en ce moment j'avais beaucoup de trucs à faire donc voilà. Euh, c'est ça qui m'a été un peu C'est ça qui était un peu chiant. Donc là, je vais reprendre les vidéos comme d'habitude. Ça fait toujours plaisir. On va au parking Aéroclub Air France. Claire, toujours. Toujours clair. Démarrer le nouveau vol. Ah, ça, c'est une carte Amazon. Dites-moi dans les commentaires comment ça va. Dites-moi ce que vous allez faire pendant le déconfinement. Mais moi, je le dis net, hein. Si j'aurais été Macron, je les aurais pas déconfinés, les Français. Parce que déjà d'une, il y a eu beaucoup de cas ici en France. Donc voilà, pour pas que ça refasse une deuxième vague. Parce que moi, c'est la deuxième vague qui me fait peur. Bah oui, une deuxième vague. Et hop, là, on est reparti pour un confinement pendant le... On est reparti pour le confinement pendant 2 mois presque, ou un mois après. Moi, je vous le dis, mercredi pour moi, il va y avoir une deuxième vague. Obligé. Les Français, ça y est, il n'y a plus besoin d'attestation et croient qu'on peut sortir quand on veut maintenant. Non, ça se passe pas comme ça. Ça ne se passe pas comme ça. Ok, il est 11h13, donc ouais, dans 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. À 11h23, on arrête. 11h23, la vidéo sera terminée. Et voilà. Et puis au moment où est-ce que je tourne cette vidéo, on est lundi. On est lundi en fin de journée. On est lundi à... je tourne cette vidéo là, il est 11h14 parce que c'est l'heure de ma pause déjeuner, donc j'en profite pour faire une vidéo YouTube. Oui, parce qu'avec les cours à la maison, c'est pas trop pratique, donc on essaye de faire comme on peut. Oh là là.
S76, 6, X-ray Papa. S76, 6, X-ray Papa. Fly heading 080, runway 8 right. You're cleared for takeoff. Fly heading 080, runway 8 right. S76, 6, X-ray Papa. Contact center on 135.95 S76 6 X-ray Papa.
Sur ce, je vous fais plein de gros bisous. Si vous n'êtes pas abonné, faites-le tout de suite. Activez la cloche de notification. Et je vous dis bye bye tout le monde.